Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт бӕрӕг кодтой хӕдтулгӕты фӕдзӕхстады организациты куысты аиппытӕ. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй адӕмы рады лӕууын бахъӕуы ӕгӕр бирӕ ӕмӕ сӕ бон сӕ хӕдтулгӕ бафӕдзӕхсын афоныл нӕ вӕййы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕн мадзалы фӕстӕ зындзинӕдтӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уой. Раздӕр-иу фӕндаггон бӕллӕхы фӕстӕ хӕдтулгӕйы хицауы цур балӕууыдысты, официалон фӕдзӕхстадмӕ бар чи нӕ дардта, ахӕмтӕ. Цӕстфӕлдахӕг сӕ чи у, уый раиртасын та зын уыдис. Ныр хӕдтулгӕты фӕдзӕхстады организацитӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной сӕ куыст. Уыимӕ, куыд интернеты, афтӕ сӕм рады лӕугӕйӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты та нысан кӕнынц ахӕм бӕрӕггӕнӕн мадзӕлттӕ фидӕны дӕр аразын. Уӕрӕсейы хӕдтулгӕты хъахъхъӕнӕн ассоциаци кӕдӕм ӕрвиты, уырдӕм хъуамӕ ацӕуай ӕмӕ скӕнай. Кӕцыдӕр компанитӕ Ирыстоны уӕвгӕ дӕр не сты, ӕмӕ дын ӕй куы скӕной, уӕд исты хабар куы рцӕуа, уӕд зын уыдзӕни, цӕмӕй де хца фӕстӕмӕ райсай ӕви дӕ хӕдтулгӕ саразай, уый. Ӕмӕ мах архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ хӕдтулгӕйы шофыртӕн уа ӕнцондӕр, сӕ цард дӕр, сӕ фӕндаг дӕр.